يا معشر الجن والإنس. Mbeɛd Ṛebbi ihder i ttaqalayn, lǧin akked lins. ألم يأتكم رسل منكم. Ha-tt-an tuzzma. A wellah ar tewɛer tuzzma. Di ddunit ma k-yezzem yiwen iwɛer neɣ ala? Ad k-yezzem yiwen, يلومك، يعاتبك. Ad k-iṭṭef akka deg uviraj, ad k-yini: "Cfiḍ, cfiḍ, cfiḍ." Ad tuɣal d awraɣ, d azeggaɣ, ad tettergigi, tewɛer tuzzma. Tagi n ddunit. U yawm lqiyama ara ma d-tas tuzzma n bab igenwan, subḥanahu wa taɛala. Tewɛer. L'aya-agi شبيهة بما ورد في الآية 71 وما بعدها من سورة الزمر، خاصة الآيتين 71، 72. Amek d-yenna Ṛebbi dinna, mbeɛd ɣur tayi. Yenna-yak: وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. Ad ruḥen en gros ɣer ǧahennama. C'est normal, ttemɛawanen di ddunit. حتى إذا جاءوها, mi wwḍen ar tewwurt-is, فتحت، وفي قراءة فتحت أبوابها، وقال لهم خزنتها. Zzabanya-nni n ǧahennama, ad ten-tezmen. ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. Ur d-usan ara ṛṛusul seg-wen, teslem-ten, heddren tidet, nnan-awen ad d-yas wass-a, a mačči d tamacahut, mačči d lekdeb, d tidet ad tettraǧu merra. ألم يأتكم رسل منكم ينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى. Illa wi izemren ad yenker, ad steɛṛfen akk. ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا إلى آخر الآيات. Yeɛni, layat-nni usant-d dagi swaswa, yeɛni بما يشبهها, Ṛebbi yenna-d: يا معشر الجن والإنس. Ugan yeɛṣan Ṛebbi إلى آخره، المشركين الكفار. ألم يأتكم رسل منكم, ur d-usin ara ṛṛusul seg-wen, يقصون عليكم آياتي, wwin-awen-d layat n Sidi Ṛebbi, وينذرونكم لقاء يومكم هذا, xebbren-ken-id, nedren-ken belli ad d-yas wass-a, وكل آت قريب. قالوا شهدنا على أنفسنا. Mkul yiwen ad yeched f yiman-is, ad yesteɛref, ad iqir. وغرتهم الحياة الدنيا. Meɛnetha i ten-issufɣen seg ubrid n ṭṭaɛa d ddunit m leɣrur. وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Ulac wara inekkren lkufr-ines, akken ma llan ad steɛṛfen belli llan di ddunit d lkuffar, u steḥqen lɛadab i ten-ittrajun yawm lqiyama. وغرتهم الحياة الدنيا. Ad fkeɣ بعض التفصيل في هذه النقطة. Ddunit. Ddunit ḥkan-d taḥkayt. Inna-yak tura nekni, yaxi akka, am ileḥḥun di ṭṭlam, nxaṭi. Yiwen d-yin ɣur-i, ẓriɣ melmi ara yemmet. Mi ara nenṭel yiwen, nenṭel-it. Neẓra belli yemmut, sûr. Atan newwi-t ɣer Mduḥa, newwi-t s axxam aneggaru. I nekni, wi yeẓran deg-neɣ ur t-itebɛen. C'est-à-dire nexdem akk la chaîne. Wa deffir wa, ccɣel n warrac-nni di lakul. Kul yiwen sers afus ɣef tayet n wayeḍ. Wa deffir wa, walakin ɣas neẓra wi yezwaren, ur neẓra ara wara itebɛen. Ɣef teḥkayt-agi, taqsiṭ meqqret, ḥkan taḥkayt s lmeɛna-s, zik, heddren s lemɛun, inak yiwen yewwi, yessaweḍ Ṛebbi ɣer tmurt ur yessin, di ṭṭlam. Tamurt ur yessin, yerna di ṭṭlam. Ay ileḥḥu, ileḥḥu armi yeɣli di lbir. Yiwen lbir akkenni, mbeɛd ifka-as-d Ṛebbi yiwet n uɛekkaz akkenni, ccɣel taplanct akkenni, deg yimi n uqemmuc neɣ deg yimi n lbir, dɣa yeṭṭef deg-s. Yenna-yas Ṛebbi, lḥemdullah. Ṣafi, salamat. Ur ɣliɣ ara daxel lbir. Yefreḥ, ma d kečč i yellan, kul yiwen ad iṣṣur iman-is d netta i yellan. Asmi iwala lbir-nni yeɣmeq, iwala yiwen lweḥc qqaren-as Tennin, yiwen lḥayawan isem-is Tennin. Imi-s, aqemmuc-is, annect deg yimi lbir. Yenna-yas, ya Ṛebbi, lḥemdullah. Walukan ur d-ifka Ṛebbi taplanct-agi, aql-i deg yimi-s, aql-i mmuteɣ dayen. Mbeɛd, ikkumaṣa yettxemmim, iqqar-as, ilaq ad selkeɣ aqerru-w. Dɣa iwala taplanct-nni, iwala sin lǧurdayen, icuban deg iɣerdayen, qqaren-as taɛrabt lǧurdayen. Yiwen d aberkan, yiwen d amellal, d acebḥan. Dɣa tetten di tplanct-nni. Ikcem-it uɣbel d ameqqran. Yenna-yas taplanct-agi ulamma teǧhed, ad d-yas wass, ad tuɣal ad teḍɛef, xaṭer ad tetten iɣerdayen-nni di sin, yiwen d acebḥan, yiwen d aberkan, melmi teḍɛef ad terreẓ, mi terreẓ nekk ad iyi-yečč lweḥc i yettrajun di lqaɛ lbir. Ikcem-it lxuf d ameqqran. Mbeɛd Sidi Ṛebbi ijerreb-it. Rrif, di lḥiḍ lbir, tella cwiṭ n tament. Dɣa ikumaṣi ay ttelleɣ tament, ad d-iniɣ ay ttelleɣ xir. Ikumaṣi ay tett tament-nni. Yettu iɣeblan-nni i t-yettrajun di lqaɛ, lbir i t-yettrajun Dɣa itett tament, itett tament, as-iqqar, mazal lḥal, mazal lḥal, mazal lḥal, iɣerdayen tetten tplancet-nni, dɣa terreẓ, dɣa yekcem s imi, dɣa yendem, walakin anda ur tenfiɛ nndama. Lqissa-agi tesɛa ttefsir. Ma d lɛebd d lɛebd, am kečč am nekk, am netta kif kif. Ma yella d ttennin i lweḥc-nni, ad ttrajun d laxert. Tamezwarut d aẓekka i ttrajun. Syin ara bdun lmeḥna, ha? Xaṭer d tabḥirt si tebḥirin n lǧennet, neɣ d tasraft si tserfin n ǧahennama. Ha-t-a. Ma d aɛekkaz-nni, taplancet-nni d leɛmer, leɛmer-ik d leɛmer-iw. Kul yiwen yesɛa taplancet-is. Wa iḥudd-as-d Rebbi 4 lmitrat, wa 5, yak akka. Wa 20 sna, wa 40 sna, wa 100 sna, wa 70 sna, Allahu aɛlam. Anwa i itetten taplancet-nneɣ, leɛmer-nneɣ, iḍ akked wass? Iḍ d aberkan, ass d acebḥan. Ass, iḍ, iḍ, ass, ass, iḍ, dɣa nekni ad nleḥḥu cwiṭ cwiṭ, leɛmer-nneɣ iḍɛef, taplancet-nneɣ ad tḍɛef, ad d-yas wass ad tegzem, i ɣ-ittrajun d lmeḥna. Ma d tament-nni, d cwiṭ n tament i ddunit, ddunit mla ɣarur, ad k-teqqar kan mazal lḥal. Ugad ur nuẓam ara aggur-agi, ugad ur ntub ara, ɛla mačči Rebbi yehdihum, wallah ma nesɛa lfayda, ma yeqqim-d yiwen di ǧahennam. Nniɣ-awen-d acḥal iberdan, lǧennet mačči d F5. Attention, ur qesdeɣ acu d-nniɣ. Ur ilaq ara nefreḥ yiwen ma nwala-t di lmeɛṣiya, ilaq ad neqreḥ, wa ɣ-iɣiḍ lḥal. Maca sin ikemmel awer d-uɣaleḍ, xaṭi. ولكن يجب أن نكثر من التنبيهات والتحذيرات. Asin a winna leflani, ad d-yas wass ad ikfu leɛmer-ik, i t-itetten iḍ akked wass, ur tezmireḍ ad tḥebseḍ zzaman.